pertemuan bulan ini kita akan berbicara tentang etika batuk dan bersin, tata cara mencuci tangan, dan tata cara berjabat tangan. Ketika kita batuk dan bersin, ibu-ibu dilarang menutupnya menggunakan telapak tangan, punggung tangan, ataupun langsung batuk dan bersin. Melainkan ibu-ibu bisa menutupnya menggunakan siku tangan dan tisu. Selanjutnya tisu tersebut harus segera dibuang di kotak sampah dan ibu-ibu bisa mencuci tangan menggunakan air atau hand sanitizer. Jangan lupa ibu-ibu menggunakan masker. Enam langkah cara mencuci tangan yang baik dan benar. Pertama, gosok kedua telapak tangan. Kedua, gosok punggung dan sela-sela jari tangan kiri dengan tangan kanan sebaliknya. Ketiga, gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. Keempat, jari-jari sisi dalam kedua tangan saling mengunci. Kelima, gosok ibu jari kiri berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Keenam, gosokkan dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Ketika kita berbicara tentang etika berjabat tangan, mungkin saat ini kita tidak bisa melakukannya dikarenakan negara kita mengalami pandemi COVID-19. Tetapi Kita bisa menggunakan alternatif seperti salam namasa, meletakkan tangan kanan sebelah kiri, salam Jepang, salam wakada, salam siku.